Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita ho primeira notísia. Soldadu Nijéria na'in 70 mate no na'in 12 lakon tanba hetan atake husi terrorista. Bakar Hassan por un communiqué. Tuir deklarasaun ne'ebé hato'o husi Koronél Ezérsitu Nijéria, Boubacar Hassan, iha estasaun televizaun nasionál hateten, tropa sira-ne'e mate iha área ne'ebé halo fronteira ho Mali, tanba atake ne'ebé lansa husi grupu terrorista. Le mardi 10 décembre 2019, des détachements du poste militaire de reconnaissance d'Ina. Iha tersa-feira ne'e, loron 10 fulan Dezembru, tinan 2019, destakamentu husi postu rekoñesimentu militár iha Inates, ne'ebé besik fronteira ho Mali, hetan atake husi terrorista armada, ne'ebé estimátika hamutuk 100 resin. Iha ne'ebé akontese violénsia ne'ebé maka'as, hodi hamosu tiru artilharia no uza veíkulu kamikaze husi inimigu sira iha pozisaun no oras tuku 3 oras lokál, no envia bala ajuda ba iha fatin refere, hodi estabiliza situasaun kontroladu. Ami lamenta ho númeru ne'ebé tuirmai ne'e. Husi ami-nia amigu sira, soldadu 71 mate no na'in 12 kanek ou lakon iha inimigu nia sorin. Númeru importante husi terrorista neutraliza ona no agora lansa ona buska no persegisaun tuir terrorista sira ne'ebé subar iha ami-nia fronteira. Ministériu Nasionál Defeza, em nome Prezidente Repúblika, Xefe Supremu Ezérsitu, fó omenajen ba Forsa Seguransa no Defeza sira husi sira-nia kompromisu infalivel, no hato'o sentidu kondolénsia, tristeza ba família vítima, no dezeja katak sira ne'ebé kanek bele rekupera fali. Nia ami, loron 11 fulan Dezembru tinan 2019. Trace de terroristes en fuite hors de nos frontières. Le ministère de la Défense nationale. Seidauk iha grupu ruma ne'ebé deklara responsavel ba atake ne'e. Maibé militár Nijéria deskonfia katak atake ne'e lansa husi militante islámiku ne'ebé iha ligasaun ho Estadu Islámiku no Al-Qaeda. Ema 20 mate iha Síria tanba atake aéreu ne'ebé lansa husi militár Síria no Rúsia. Tuir informasaun ne'ebé hato'o husi ativista no Observatóriu Direitus Umanus hateten, ema hirak ne'ebé mate iha noroeste Síria tanba atake aéreu ne'ebé lansa husi governu Síria, ne'ebé lidera husi Prezidente Bashar al-Assad no militár Rúsia. Atake ne'e atinje aldeia lima iha rejiaun Idlib, ne'ebé konsidera hanesan pontu apoiu territoriál ne'ebé domina husi grupu insurjénsia kontra Prezidente Síria. Ativista no Observatóriu Direitus Umanus akresenta katak aviaun funu Rúsia halo atake ba merkadu ida iha Vila Baljon, rezulta ema na'in sia mate, no ema na'in haat mate iha Vila Albara tanba agresaun fízika husi militár. Nune'e mós ema na'in lima mate iha Vila Adita, na'in rua mate iha aldeia Jebgas no Tel Minis, tanba atake elikópteru ne'ebé lansa husi militár Síria. Entre vítima mortál hirak-ne'e inklui labarik na'in ualu. Maibé média estatál Síria la divulga relatus husi operasaun militár ne'ebé halo husi ezérsitu Síria no nia aliadu Rúsia iha área refere. Erupsaun vulkánika iha Nova Zelándia hamate ema na'in lima, na'in 30 kanek no na'in ualu lakon. Dadus konfirmadu ne'e hato'o husi Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, bainhira hasoru malu ho pesoál servisu emerjénsia. Ardern informa média katak vítima hirak-ne'e kompostu husi turista australianu, norte-amerikanu, britániku, alemaun, xinezes, Malázia, inklui neozelandezes. Erupsaun vulkánika ne'e akontese iha loron 9 fulan ne'e, pelumenus iha tuku 2 oras lokál, iha Illa Branka Nova Zelándia, kuaze kilómetru 50 husi kosta leste Illa Norte. Komunikadu husi Ajénsia Jeosiénsia Nova Zelándia hateten, erupsaun ho durasaun badak ne'e lansa ahi suar ho aas kuaze metru 3658, maibé la iha sinál atuál husi eskala intensifikasaun. Pilotu bee entrega ai-funan no tau bandeira Nova Zelándia iha portu ne'ebé ró kruzeiru atraka ba, hodi fó omenajen ba vítima husi erupsaun vulkánika. Australianu na'in tolu mate, 13 kanek, no na'in 11 lakon, tanba erupsaun vulkánika iha Nova Zelándia. Dadus vítima hirak-ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Austrália, Scott Morrison, hafoin hetan konfirmasaun husi Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, via telefone. Xefe governu Austrália ne'e akresenta, vítima hirak ne'ebé kanek oras ne'e hetan ona tratamentu emerjénsia iha ospitál Nova Zelándia. Today is a very difficult day for Australians, as was indeed yesterday, and for our cousins across the Tasman. Ohin hanesan loron ne'ebé difisil tebes ba australianu sira, hanesan akontesimentu horisehik, no ita-nia primu irmaun sira iha Tasmania hotu iha Nova Zelándia. Ha'u ko'alia ho Primeira-Ministra Nova Zelándia, Ardern, hodi kalan no ohin dadeer, no iha notísia ne'ebé asustada no difisil tebes. Horisehik australianu na'in 24 kontente ho sira-nia viajen maravillozu iha Nova Zelándia. Sira apresia ho paizajen hamutuk, hodi hakotu sira-nia vida iha tempu ida-ne'e no pás. Sira iha idade entre 17 to'o 72. Sira hili paseiu ne'e ba Ilha Branka, hanesan australianu sira halo iha tempu pasadu. De faktu, hanesan ha'u iha oportunidade durante tinan barak liubá. Erupsaun ne'ebé akontese iha loron ne'e, ita hotu hatene katak bazeia ba relatóriu ne'ebé ami simu husi Primeira-Ministra. Husi australianu na'in 24, ami bele konfirma ona hodi kalan no ohin dadeer ne'e, katak iha australianu na'in 13 mak oras ne'e halo hela tratamentu iha ospitál Nova Zelándia. No na'in 11 mak to'o oras ne'e seidauk hetan. No ita ta'uk ema na'in lima ne'ebé mak mate, katak na'in tolu husi sira mak australianu, maibé seidauk konfirmadu. That three of those, up to three, are Australians, but that is not yet confirmed. Dadus provizóriu husi governu Nova Zelándia konfirma ona katak vítima mortál husi erupsaun ne'e hamutuk na'in lima, kanek 30 no iha ema na'in ualu lakon. Erupsaun vulkánika iha Ilha Branka, norte Nova Zelándia, hasai ahi-suar maka'as to'o metru 3658. Estadus Unidus Amérika hamosu krize grave iha Organizasaun Komérsiu Mundiál. Organizasaun Komérsiu Mundiál liuhusi portavós Kate Rockwell hateten, atualmente organizasaun ne'e enfrenta hela krize grave relasiona ho auzénsia husi órgaun apelasaun organizasaun nian. Destinu Tribunál Superiór Organizasaun Komérsiu Mundiál ka órgaun apelasaun efetivamente taka ona iha segunda-feira ne'e, hafoin Estadus Unidus Amérika hateten katak sei la apoia kontinuasaun husi proposta ne'e. Maibé, portavós ne'e iha esperansa katak sei iha rezolusaun ruma ba kestaun ne'e. Well, it's a serious crisis, but Sin, klaru katak ida-ne'e krize sériu, maibé Organizasaun Komérsiu Mundiál nu'udar organizasaun ida ne'ebé iha nia istória, enfrenta ona krize barak ne'ebé relativamente lalais de'it. Ha'u fiar kazu ida agora ne'e kona-ba ita-nia relatu falesimentu ne'e ezajeradu liu. Hanesan mós situasaun husi Mark Twain. Hadeer husi tela ne'e, hanesan kestaun ne'ebé mak antes ne'e ita halo ona. Tanba ne'e ita sei halo tan ida-ne'e. Bainhira loos mak ida-ne'e rezolvidu ka iha tempu ne'ebé loos ha'u la hatene. Klaru, ida-ne'e progresu infeliz. Ha'u hanoin preferénsia espresa ona ba ema hotu iha salaun ida-ne'e katak ita sei rezolve ho lalais. In the room was that we resolve this as quickly as we possibly can. Portavós ne'e mós afirma katak Diretór Jerál Organizasaun Komérsiu Mundiál, Roberto Azevedo, hakarak buka solusaun permanente ba krize ne'e. And the Director General said that he will be now holding intensive consultations. Diretór Jerál hateten katak nia sei halo konsulta intensiva ho natureza polítika. Ha'u sei hato'o nia deklarasaun ne'e iha minutu balu. Maibé buat ne'ebé nia ko'alia mak nia hanoin hela atu ita bele ke'e kestaun ne'e kle'an liután hodi buka solusaun permanente ba problema ne'ebé envolve husi órgaun apelasaun. Ita bele estabelese mekanizmu oioin ho tipu provizóriu hodi elimina lakunas. Maibé ita labele abandona buat ne'ebé sai hanesan ita-nia prioridade hodi hetan solusaun permanente. Nia hateten ida-ne'e la'ós kestaun ida ne'ebé ita bele terseirizasaun. Ita mós labele konfia de'it ba espesialista iha Jenebra. Ida-ne'e kestaun polítika ne'ebé presiza aprosimasaun polítika iha Jenebra. Geneva experts either. It's a political issue that requires a political approach in Geneva and in capitals. Administrasaun Donald Trump blokeia ona nomeasaun órgaun apelasaun husi Organizasaun Komérsiu Mundiál, ne'ebé kompostu husi membrus na'in hitu, hodi governa disputa komersiál ne'ebé dura ona tinan rua. Maibé Autoridade Estadus Unidus Amérika ba Organizasaun Komérsiu Mundiál, Dennis Shea hateten, tribunál halo liu ona nia kompeténsia. Órgaun apelasaun sei presiza mínimu juízes na'in tolu atu funsiona, maibé membru painel apelasaun na'in rua husi membru restante na'in tolu espira ona iha loron 10 fulan ne'e. To'o agora seidauk iha substituisaun, kauza husi estratéjia ne'ebé blokeia husi Estadus Unidus Amérika. Alta autoridade norte-koreana husu ba Donald Trump atu kuidadu hasai linguajen abuziva kontra Kim Jong-un. Deklarasaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Partidu Trabalhista Koreia Norte, Ri Su-yong, ne'ebé publika iha portál notísia KCNA. Iha publikasaun ne'e, Vise-Prezidente úniku Partidu Koreia Norte ne'e afirma katak Donald Trump presiza hanoin dala rua, molok hasai linguajen abuziva hodi ofende líder norte-koreanu Kim Jong-un. Alta autoridade norte-koreana mós husu ba Donald Trump atu kuidadu ibun bainhira lakohi haree konsekuénsia katastrófika boot. Tanba ne'e Koreia Norte akresenta katak, iha finál tinan ne'e sei halo julgamentu ikus kona-ba negosiasaun ho Trump. Iha sorin seluk, altu funsionáriu norte-koreanu ida hateten, Kim Jong-un bele muda nia opiniaun bainhira Donald Trump kontinua hasai liafuan ne'ebé la apropriadu no perigozu. Altu funsionáriu norte-koreanu ne'e konsidera Trump ema ne'ebé la pasiénsia no halo autokrítika tanba de'it nia retórika. Iha semana kotuk Trump halo ameasa ba Koreia Norte ne'ebé kontinua halo lansamentu mísil. Nune'e iha semana ida ikus ne'e, tensoens entre nasaun rua kontinua aumenta, maske prazu fim do ano kontinua besik ba daudaun atu parte rua estabelese negosiasaun foun kona-ba desnuklearizasaun. Malázia rejista kazu poliomielite dahuluk. Governu Malázia liuhusi Ministériu Saúde administra ona unidade vasinasaun iha sidade rurál Illa Borneo, hafoin bebé ida ho fulan 3 iha sidade ne'e diagnóstiku kazu poliomielite dahuluk iha nasaun ne'e dezde surtu ne'e akontese iha tinan 1992. Iha tinan 2000, Malázia deklara livre poliomielite, hafoin kazu ba dala ikus relatadu iha tinan 2007 liubá. Resurjimentu moras ida-ne'e akontese hafoin iha fulan Setembru nasaun viziñu Filipina notifika surtu poliomielite dahuluk. Ministru Saúde Malázia hateten rezultadu teste hatudu katak bebé mane semana 3 ne'e infetadu ba poliomielite ne'ebé iha ligasoens jenétika hanesan ho kazu ne'ebé akontese iha Filipina. Ya, ketika ada outbreak seperti ini, we intensify our campaign, then we go outreach program, and we look out for, you know, particularly over any symptoms dan sebagainya, as stated by Dr. Chong, over the acute flaccid paralysis or AFP dan apa juga signs and symptom in that direction. So kita quickly and do all this at the risk group ataupun the hot spot area yang ada outbreak itu. So that's what we will do. There's no cause of alarm, tetapi we will intensify our work. Iha tinan hirak ikus ne'e, Malázia enfrenta dezafiu konvensidu ba inan-aman sira hodi imuniza sira-nia oan. Iha tinan 2016, labarik 5 mate tanba sofre moras difteria, moras ida ne'ebé sei bele kura liuhusi vasinasaun. Maibé kazu ne'e hamosu protestu entre autoridade saúde Malázia. Repúblika Demokrátika Kongo ho Organizasaun Saúde Mundiál lansa vasinasaun kontra sarampu. Repúblika Demokrátika Kongo ho Organizasaun Saúde Mundiál lansa kampaña imunizasaun ba datoluk ne'e ho objetivu atu hapara atinjimentu labarik millaun 18,9 iha estadu hotu iha nasaun ne'e to'o finál tinan ne'e, maibé lansamentu ne'e akontese mós protestu iha nasaun refere. En fait, cette campagne, c'est pour faire face. Kampaña ida-ne'e destina liga ho moras ne'ebé mak afeta no estraga ita-nia oan sira. Governu organiza kampaña vasinasaun kontra sarampu kada tinan 3. Agora kampaña tarde uitoan, maibé ho epidemia sarampu ne'ebé izola ita-nia sidade, sira bele organiza adekuadamente ida-ne'e tanba saida, ita-boot sira haree atu inan sira lori sira-nia oan mai hodi simu vasina. Voilà, c'est pour cela que vous êtes en train de voir les mamans venir récupérer ou faire vacciner leurs enfants. Iha fatin hanesan moradór lokál sente preokupa no konsidera moras ne'e sériu tebes, tanba hakarak sira-nia oan simu vasina hodi evita moras refere. La rougeole, c'est une maladie très grave. Sarampu hanesan moras ida ne'ebé sériu tebes, ne'ebé ataka labarik sira no ami inan-aman la hatene oinsá mak ami bele defende kontra moras ne'e. Tanba ne'e ha'u hakarak ha'u-nia oan hetan vasina, atu nune'e nia isin bele aumenta imunidade. Lutter contre le microbe s'il arrive. Organizasaun Saúde Mundiál informa katak vasinasaun mak dezafia liu iha Kivu Norte, iha ne'ebé ema millaun 2,2 tenke hetan vasinasaun iha ronda ida-ne'e, tanba la iha seguransa ne'ebé garantidu hafoin atake armada ne'ebé halo área balun labele asesu ba apoiu husi parte saúde nian. Relatóriu husi Organizasaun Saúde Mundiál iha tinan ne'e epidemia sarampu iha Kongo hamate ona ema 5000, maioria husi vítima hirak ne'e mak labarik. Organizasaun Saúde Internasionál ne'e afirma mós katak situasaun sarampu iha tinan ne'e piór liu, iha ne'ebé tuir dadus provizóriu to'o fulan Novembru hatudu katak númeru kazu sarampu aumenta triplika kompara ho períodu tinan 2018. Enkuantu iha tinan 2018 sarampu atinje iha Libéria, Ukránia, Repúblika Demokrátika Kongo, Madagaskar, inklui Somália, tuir Organizasaun Saúde Mundiál katak ho nasaun lima ne'e responde ona ba kuaze metade husi kazu hotu iha mundu. Papa Francisco husu buka solusaun ba konflitu dolorozu iha Ukránia. Santu Padre hato'o pedidu ne'e durante prezide misa semanál iha São Pedro, Vatikanu, relasiona ho simeira ne'ebé hala'o iha Paris entre Prezidente Ukránia, Rúsia, Fransa no Chanceler Federál Alemaña, ne'ebé koñesidu hanesan formatu Normandia. Santu Padre reza atu líder hirak ne'e bele hetan solusaun ba konflitu ne'ebé dura ona durante tinan ida iha Ukránia Leste. Un incontro dei presidenti di Ucraina, Russia e Francia e della Ohin loron 9 fulan Dezembru iha Paris realiza kúpula ida ho Prezidente Ukránia, Rúsia no Fransa, inklui Chanceler Federál Alemaña, ne'ebé koñesidu hanesan formatu Normandia, hodi hetan solusaun ba dolorozu konflitu ne'ebé dura ona ba tinan ida iha Ukránia Leste. Ha'u akompaña hela reuniaun refere ho intensa orasaun ida, tanba pás mak nesesáriu, no ha'u konvida imi hotu atu halo orasaun ne'ebé hanesan, atu inisiativa diálogu polítiku ida-ne'e kontribui hodi lori frutu pás durante iha justisa refere ba territóriu ida-ne'e no ba sira-nia populasaun. Politico contribuisca a portare frutti di pace nella giustizia a quel territorio e alla sua popolazione. Líder Ukránia, Rúsia, Fransa no Alemaña realiza reuniaun dahuluk ne'e hafoin negosiasaun durante tinan tolu ho balun hodi hakotu konflitu iha Ukránia Leste entre militár pró-Rúsia no Ukránia ne'ebé hamate ona ema liu rihun na'in 13. Hafoin prezide misa semanál, Santu Padre sei presta omenajen ba Virjen Maria no sei hala'o vizita ba estátua Madona iha festa Imaculada da Conceição iha Roma. Papa Francisco konsidera pekadores no korruptus iha definisaun ne'ebé la hanesan. Santu Padre hato'o asuntu ne'e durante halo orasaun ba serimónia populár kolokasaun koroa ba estátua Madona besik eskadaria Espanhola, Roma. Iha serimónia Santu Padre hateten pekadu halo ema monu, maibé liuhusi grasa Maromak nian halo ema hamriik no arrepende. Enkuantu korruptus konsidera hanesan konspirasaun ipókrita no maldade ne'ebé nakonu ho intensaun aat no egoízmu. E così tu ci rammenti che non è la stessa cosa essere peccatore. Ita-boot sira lembra katak sai pekadór no korruptór la'ós buat ida ne'ebé hanesan. Ida-ne'e diferente tebes. Hanesan buat ida ne'ebé halo ema monu, maibé liu tiha arrepende, hamriik fila fali husi tulun mizerikórdia Maromak nian. Buat seluk mak konspirasaun ipókrita ho maldade, korrupsaun korasaun ne'ebé mosu sein defeitu iha liur, maibé iha laran nakonu ho intensaun aat no egoízmu dezagradavel. Peccabile, ma dentro è pieno di cattive intenzioni ed egoismi meschini. Durante halo orasaun iha monumentu Roma ne'e, Pontífise entrega ema sala-na'in hotu iha mundu ne'ebé dezánimu tanba pekadu ba Santa Maria atu iha nafatin esperansa no hetan salvasaun. Per questo, Vergine Maria, oggi io ti affido tutti Ho razaun ida-ne'e, Virjen Maria, ohin ha'u fiar katak ema hirak ne'ebé iha sidade no mós iha mundu lori hela sala, dezánimu, dezenkoraja tanba pekadu. Ema hirak ne'ebé hanoin katak la iha tan esperansa ba sira, sira-nia sala boot tebes. Tanba ne'e sira hanoin no sertamente katak Maromak la iha tan tempu ba sira. Ha'u fiar ba Virjen Maria tanba Ita-Boot mak inan ida ne'ebé nunka para atu hadomi nia oan sira. Mi affido a te, perché tu non solo sei madre, e come tale non smetti mai di amare i tuoi figli. Hafoin serimónia, líder katóliku mundiál billaun 1,2 ne'e kumprimenta xefe ezekutivu munisipál Roma, Virginia Raggi, inklui ema ho defisiente sira ne'ebé tuur iha kadeira roda. Terrorista no poténsia militár globál sai hanesan ameasa ida ba estabilidade no pás iha Áfrika. Asuntu ne'e hato'o husi manán-na'in Nobel da Paz tinan 2019, nu'udar mós atuál Primeiru-Ministru Etiópia, Abiy Ahmed, bainhira halo diskursu iha Oslo, Noruega. I accept this award on behalf of Ethiopians and Eritreans. Ha'u simu prémiu ne'e tanba lori povu Etiópia no Eritreia nia naran, espesialmente ba sira ne'ebé sakrifika an ba pás. Nune'e, mosu atu simu prémiu ne'e tanba ha'u-nia parseiru no kamarada sira iha pás. Ba Prezidente Eritreia Isaias Afwerki, ne'ebé ho vontade di'ak, konfiansa no kompromisu forte hodi hapara impase entre nasaun rua ne'e durante dékada rua. Were vital in ending the two-decade deadlock between our countries. Líder polítiku afrikanu ho tinan 43 ne'e ko'alia mós kona-ba situasaun seguransa iha Áfrika, liuliu ameasa sira ne'ebé provoka husi grupu terrorista no estremista, inklui kompetisaun militár husi nasaun superpoténsia. President, the Horn of Africa today is a region of strategic significance. Áfrika ohin loron hanesan rejiaun ida ne'ebé iha estratéjia importante. Superpotensiál militár globál espande sira-nia prezensa militár iha área ne'e. Grupu terrorista no estremista mós buka atu estabelese pontu apoiu. Ami lakohi Áfrika sai hanesan kampu batalla superpotensiál ka sai abrigu ba merkadór terrór no ajente dezesperu no mizéria. Ami hakarak Áfrika sai hanesan fatin ba pás no progresu. Older men, women and children trembling in terror under the deadly shower of bullets and artillery shells. All saying. Atuál Primeiru-Ministru Etiópia Abiy Ahmed manán Prémiu Nobel da Paz tinan ne'e tanba halo esforsu maka'as hodi hakotu ostilidade ho nasaun viziñu Eritreia ne'ebé dura ona ba dékada rua. Demókrata akuza Donald Trump ameasa prosesu eleitorál, maibé Republikanu hateten akuzasaun ne'e la iha evidénsia. Partidu Demókrata Estadus Unidus Amérika tenta atu fortifika sira-nia destituisaun hasoru Prezidente Donald Trump, relasiona ho presaun Trump nian ba Ukránia hodi halo investigasaun ba rivál polítiku Joe Biden, ne'ebé sei kompete ho Trump iha eleisaun prezidensiál tinan oin. Demókrata konsidera investigasaun ba rivál polítiku konsidera perigu ba eleisaun ne'ebé livre no justa. Daniel Goldman, advogadu maioritáriu husi Komité Intelijénsia Kámara, entende argumentu husi Demókrata katak hasai Donald Trump husi kargu ne'e sei loke dalan ba ameasa prosesu eleitorál Estadus Unidus Amérika. President Trump directed a months-long campaign to solicit foreign help. Prezidente Trump dirije kampaña durante fulan ida ne'e atu husu ajuda ba estranjeiru atu halo esforsu ba reeleisaun iha 2020, mantein aktus ofisiais husi governu Ukránia atu obriga no garante asisténsia polítika no interferénsia ba ita-nia asuntus doméstikus. Hanesan parte ida husi eskema ne'e, Prezidente Trump aplika presaun ba Prezidente Ukránia atu fó sai investigasaun rua ne'ebé atu ajuda nia esforsu pesoál iha reeleisaun ne'e. Nia aplika presaun ne'e liuhusi nia ajentes ne'ebé servisu iha laran no fora husi governu Estadus Unidus Amérika, hodi kondisiona reuniaun desesperadamente iha Salaun Ovál no iha dolar millaun 391 ba asisténsia seguransa ne'ebé finansiada husi Kongresu, finansiada husi kontribuintes, ne'ebé importante tebes ba Ukránia atu defende agresaun Rúsia. Nia kondisiona ida-ne'e ba anúnsiu investigasaun polítika rua ne'ebé atu ajuda nia interese pesoál. And he conditioned that on the announcement of these two political investigations that were helpful to his personal interests. Maibé Republikanu argumenta katak la iha evidénsia klara hodi apoia akuzasaun ne'e. The inquiry has returned no direct evidence that President Trump withheld a meeting. Investigasaun ne'e la hatudu evidénsia loos katak Prezidente Trump halo reuniaun ka husi asisténsia seguransa hodi fó presaun ba Prezidente Zelensky atu investiga eis-vise-prezidente Biden. Sasin hirak ne'ebé hato'o sira-nia deklarasaun iha inkéritu ne'e nega katak la iha koñesimentu ba atividade kriminoza ka ofensas ne'ebé impesavel. Kestaun xave husi estadu espíritu prezidente nian katak la iha evidénsia klara ne'ebé hateten Prezidente Trump iha intensaun aat. Jeralmente, mellór hipóteze husi inkéritu destituisaun nakonu ho boatus, prezunsoens no espekulasoens iha rejistu ne'e eziste faktus konfiantes no duvidozu. Iha faktus balun ne'ebé bele interpreta ho maneira diferente. Facts that could be interpreted in different ways. Prosesu destituisaun hasoru Prezidente Estadus Unidus Amérika ba dala 45 ne'e aprezenta husi Prezidente Kámara Deputadu Estadus Unidus Amérika, Nancy Pelosi, iha loron 24 fulan Setembru, ne'ebé transmite ofisiál husi televizaun. Prosesu destituisaun ne'e akontese hafoin Prezidente Trump hamutuk ho nia advogadu pesoál Rudy Giuliani halo xamada via telefone ba Prezidente Ukránia Zelensky hodi obriga governu Ukránia atu halo investigasaun ba Hunter Biden, oan husi Joe Biden, eis-vise-prezidente iha tempu Barack Obama, ne'ebé konsidera hanesan rivál Trump nian iha eleisaun prezidensiál 2020. Trump hakarak halo investigasaun ne'e hodi impede Joe Biden labele kandidata ba Prezidente Estadus Unidus Amérika iha períodu tuirmai. ONU husu ba líder mundiál atu foti medidas konkreta hodi kombate mudansa klimátika. Pedidu ne'e hato'o husi Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres iha marjen Konferénsia Nasoins Unidas kona-ba mudansa klimátika, ne'ebé koñesida hanesan COP25 iha kapitál España, Madrid. Sekretáriu-Jerál ONU mós alerta katak mundu ohin loron enfrenta hela krize klimátika. In short, climate change is no longer a long-term problem. Atu rezumu, mudansa klimátika la'ós problema ne'ebé longu prazu. Ita enfrenta krize klimátika globál no pontu ne'e la fila fali. Labele iha orizonte, agora iha ita-nia oin no sei aproxima mai ita. Saida mak sei falta, mak vontade polítika. Vontade polítika hodi koloka presu iha karbonu, vontade polítika hodi interrompe subsídiu ba kombustivel fósil, vontade polítika hodi kontribui uzina karvaun hahú husi tinan 2020, vontade polítika hodi muda tributasaun renda ba karbonu, tributasaun ba poluisaun duké ema. Simplesmente, ita presiza hapara ke'e rai no perfurasaun, inklui aproveita posibilidade natoon ne'ebé oferese husi enerjia renovavel no solusaun bazeia ba natureza. Mai ita esplika klaru, to'o ohin loron, ita-nia esforsu hodi alkansa metas ida-ne'e totalmente inadekuadu. Kompromisu ne'ebé aseita iha Paris seidauk lori ba aumentu temperatura ida, liu to'o grau 3 Celsius, maibé nasaun barak lakohi kumpre kompromisu refere. Would still lead to an increase in temperature above 3 degrees Celsius. But many countries are not even meeting those commitments. Líder mundiál iha hela sob presaun husi loron 2 to'o 13 fulan ne'e, hodi to'o iha tentativa hodi limita ba aumentu temperatura, enkuantu rejiaun sira iha kontinente hotu sofre ho kondisaun klimátika estrema, inundasaun to'o inséndiu florestál. Atór amerikanu akuza governu Estadus Unidus Amérika la iha korajen atu intervein mudansa klimátika. Harrison Ford hato'o asuntu ne'e durante halo diskursu iha marjen kúpula negosiasaun klimátika ONU ne'ebé organiza husi Aliansa Klimátika Estadus Unidus iha Madrid. Autór filme Star Wars no Indiana Jones ne'e akresenta, maske administrasaun Donald Trump la iha korajen ba kombate mudansa klimátika, maibé governu estaduál, emprezáriu, inklui sosiedade sivíl, sei asume responsabilidade ba kestaun ne'e. We're not here to debate the facts. We know what to do. We know the facts. What we need Ami mai iha ne'e la'ós atu debate faktu. Ami hatene saida mak tenke halo. No ami hatene faktu sira. Saida mak ita presiza mak iha korajen hodi atua. Iha tinan 2017, governu federál iha ha'u-nia nasaun hatudu katak sira la iha korajen no ameasa hodi sai husi Akordu Paris. No bainhira ita la hili líder foun, sira sei kontinua halo ida-ne'e. Maibé, sidade no governu estaduál, korporasaun, elementu sosiedade sivíl, sira kompromete hodi alkansa objetivu Paris. Sira simu responsabilidade ne'ebé ita-nia governu federál determina atu hadook an, sira hatudu sira-nia korajen. Accepted the responsibility that our federal government was determined to avoid. They demonstrated courage. Aliansa Klimátika Estadus Unidus hanesan koligasaun bipartidária husi estadu federál sira iha Estadus Unidus ne'ebé promete atu kumpre objetivu Akordu Paris tinan 2015 kona-ba mudansa klimátika hodi redús gás efeitu estufa. Ministru Enerjia Austrália hateten, luta kontra mudansa klimátika depende ba teknolojia. Excellency, you have the floor. Ministru Enerjia Austrália, Angus Taylor, ko'alia asuntu ne'e bainhira halo diskursu iha sesaun abertura segmentu negosiasoens klimátika altu nivel Nasoins Unidas iha Madrid. Governante australianu ne'e alerta katak, maske iha mensajen forte no objetivu klaru, sei la aborda mudansa klimátika. Strong messages and targets alone won't address climate change, no matter how ambitious. Mensajen no metas ne'ebé forte sei labele rezolve mudansa klimátika, la importa nia ambisiozu. Mundu presiza asaun hodi hamenus emisoens no Austrália fiar katak teknolojia fundamentál tebes atu alkansa kestaun ne'e. Ita só bele hamenus de'it emisoens ho lalais bainhira iha implantasaun produtus komersialmente viáveis. Teknolojia permite ida-ne'e, ne'e signifika katak ita presiza lori teknolojia ne'ebé loos ba merkadu bainhira no iha ne'ebé ita presiza. We need to get the right technology to the marketplace when and where it is needed. Iha enserramentu reuniaun loron 13 fulan ne'e, negosiadór sira hein katak sei rezolve diverjénsia balun ne'ebé mak seidauk finaliza, atu nune'e bele iha maneira hodi implementa akordu ne'ebé feita ona iha Paris tinan 2015, hodi evita akesimentu katastrófiku globál. Simeira anuál COP ne'e abertura iha loron 2 fulan ne'e, hafoin Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres iha nia diskursu abertura husu atu mundu halo asaun urjente hodi minimiza akesimentu globál. Amnistia Internasionál konsidera mudansa klimátika sai hanesan preokupasaun prinsipál ba joven sira. Tuir rezultadu sondajen ne'ebé aprezenta husi diretór Amnistia Internasionál España iha simeira COP25 Madrid hateten, maioria joven sira fiar katak mudansa klimátika nu'udar ameasa boot ba umanidade. La mayoría de los jóvenes encuestados creen Buat ne'ebé ami aprende husi peskiza ne'e mak maioria joven peskizadores fiar katak ameasa ne'ebé hamosu husi mudansa klimátika ba umana konsidera hanesan problema importante ne'ebé umanidade enfrenta. De faktu, ida-ne'e hanesan asuntu komún ne'ebé sitadu iha peskiza, iha ne'ebé joven 41% deklara hanesan tema globál ne'ebé importante tebes ba sira, tuir fali mak poluisaun no terrorizmu. Importancia, seguido de la polución y del terrorismo. Rezultadu peskiza ne'ebé publika hafoin joven ativista klimátiku husi mundu tomak, inklui ativista adolexente Suésia, Greta Thunberg, partisipa iha negosiasoens klimátikas Nasoins Unidas, ne'ebé hala'o durante semana rua iha Madrid, kapitál España, hodi presiona líder mundiál atu foti asaun imediata kona-ba mudansa klimátika. Uniaun Europeia lansa Akordu Europeu Verde hodi neutraliza klima to'o tinan 2050. Prezidente Komisaun Europeia Ursula von der Leyen aprezenta Akordu Europeu Verde ne'e iha Parlamentu Europeu Bruxelas hodi kombate mudansa klimátika. Maibé nasaun sira iha Europa Orientál ne'ebé dependente ba kombustivel fósil iha posibilidade sai kontra inisiativa ne'e. Some say Iha ema balun hateten katak, kustu ba transformasaun ida-ne'e aas tebes, di'ak mai ita labele haluha kustu hirak de'it sein asaun. The cost of non-action would be. Iha fatin hanesan, kolíder Partidu Verde informa, Uniaun Europeia presiza garante implementasaun atu planu ba kombate akesimentu globál ne'e bele atinje tuir meta. Premièrement, il devra assurer Primeiru, sei sai nesesáriu liu mak garante katak Uniaun Europeia hala'o buat hotu ho posivel hodi kombate no limita akesimentu globál ho grau 1,5 Celsius. To'o agora la'ós de'it kompromisu Uniaun Europeia la sufisiente, maibé mós sira seidauk kumpre. Les engagements de l'Union sont insuffisants, mais ils ne sont pas tenus. Ursula von der Leyen propoin medida indefinida ida hodi ajuda tranzisaun verde, inklui lei foun ne'ebé propoin ba fulan Marsu tinan 2020, hodi garante zero emisaun líkida de karbonu iha bloku europeu to'o tinan 2050. Komponente importante ida ne'ebé hanaran Just Transition Fund, hanesan mekanizmu ida atu aloka euros biliaun 35, hodi fó apoiu ba rejiaun sira ne'ebé esposta liu ba dezafiu deskarbonizasaun. Asaun xefe ezekutivu Komisaun Europeu ne'e aumenta preokupasaun globalmente tanba governu sira la halo knaar ho sufisiente hodi alkansa meta Akordu Paris ba redusaun emisaun sufisiente atu mantein temperatura sa'e entre grau Celsius 1,5 to'o 2, liuliu iha nivel pré-industriál. Xefe Komisaun Ursula von promete sei transforma Europa sai kontinente dahuluk ne'ebé neutru klima mundiál. Jornalista ida husi Indonézia hetan tiru husi polísia bainhira hala'o kobertura iha Hong Kong. Jornalista Indonézia Feby Mega Indah hetan baku no tiru husi polísia Hong Kong durante hala'o kobertura kona-ba protestu anti-governamentál iha fulan rua liubá. Husi brutalidade polísia ne'e rezulta jornalista Feby Mega Indah nia matan sorin delek totál. Jornalista Indonézia ne'e hamutuk ho nia reprezentante legál informa ba Reuters katak sei inisia prosesu sivíl kontra polísia ne'ebé envolve iha insidente ne'e, maibé to'o agora seidauk iha resposta signifikativa. I cannot open my eyes that time. Ha'u labele loke ha'u-nia matan iha momentu ida-ne'ebá. Tanba ida-ne'e inflamadu ka kanek ona. No onestamente ha'u hanoin ida-ne'e sai ikus ona mai ha'u. Maibé konsege rona ha'u-nia kolega jornalista sira seluk hakilar hodi bolu ha'u, klika ka estala iha kámera. No sira seluk hakilar hodi bolu primeiru sokorru, primeiru sokorru. No kolega jornalista ida foti ha'u bainhira ha'u monu. Nia kontinua hakuak ha'u, nia mak ema dahuluk sokorru ha'u, molok sira seluk to'o mai. Ha'u sente moras ona ne'ebé insuportavel iha ha'u-nia matan parte loos. Ha'u konsege sente ha'u moras iha ha'u-nia oin no matan. I cannot feel my face, but I feel the pain in my eye. Saya berdiri di kumpulan jurnalis dan saya dikelilingi oleh jurnalis-jurnalis lainnya yang recording, yang live streaming, yang mengambil foto. Dan saya mendengar ada salah satu dari jurnalis di belakang saya berteriak, "Jangan, jangan tembak, jangan tembak. Kami jurnalis, kami jurnalis." Dan tiba-tiba saya dengar ada dua kali tembakan dan saya lihat ada semacam proyektil datang mendekat ke arah mata kanan saya. Saat itu saya memakai pelindung goggle dan saat saya tertembak, saya jatuh ke belakang dan saat Kestiona kona-ba asuntu ne'e, polísia Hong Kong la responde pedidu husi Reuters hodi fó komentáriu ba kestaun refere. Maske iha époka insidente ne'e, portavós polísia Tse Chun Chung informa ona liuhusi entrevista koletiva ida katak durante protestu ne'e iha manifestante barak mak halo violentu hodi atake pesoál polísia, tanba ne'e polísia la iha dalan seluk hodi uza nivel apropriadu ho forsa. Feby Mega Indah, tinan 39, servisu nu'udar editór asosiadu ba Suara Jornál Populár ne'ebé koñesidu iha klase traballadór imigrante Indonézia iha Hong Kong. Polísia Peru prende droga kokaína kuaze tonelada 2. Tuir informasaun husi Autoridade Seguransa Peru katak, Polísia Marinu Peru prende kokaína hirak ne'e iha ró narko submarinu. Polísia informa mós katak iha ró laran ne'e iha ema na'in-haat, no parte seguransa marinu konsege intersepta narko submarinu ne'e besik Tlara, sidade ne'ebé halo fronteira ho Ekuadór. Tuir Eskritóriu Nasoins Unidas kontra Droga no Krime katak, Peru pratikamente vinkuladu ho Kolómbia hanesan produtór kokaína boot liu iha mundu. Ativista klimátiku hala'o protestu iha Bruxelas, Madrid no Brazíl, hodi husu asaun urjente kontra mudansa klimátika. Ema rihun ida konsentra iha sentru Bruxelas hodi halo protestu hanesan asaun hodi bolu atensaun atu foti asaun urjente no konjunta kontra mudansa klimátika. Organizasaun Koligasaun Klimátika hateten prinsipál objetivu husi protestu ne'e atu husu ba governu federál presiza iha solidariedade no kooperasaun entre governu no polítiku. I'm with the Grandparents for the Climate and for about one year now. Ha'u hamutuk ho avó klima sira no kuaze tinan ida. Ami apoiu joven sira ne'ebé halo manifestasaun kona-ba klima. Iha estrada públiku, ema barak mak hamnasa sira. No ema barak mak la sériu, maibé ami kontinua halo manifestasaun. Tanba ne'e, ohin ami mai iha ne'e, hodi fó apoiu ba sira, dezde inísiu ami sei iha ne'e. We did. So we came here to support them from the very beginning. We are still here. So today we are making a human chain around a couple of the Belgian parliaments. Entaun, ohin iha ne'e ami kria korrente umana ida iha arredór Parlamentu Belga. Ami iha turnu haat. Ida-ne'e barak tebes, ami kria turnu ida ho ema kuaze 3000. No iha trajetória boot iha postu de kontrolu kuaze 12. Hirak ne'e hotu reprezentante freius no kontrapezu ba polítika klimátika. Signifika katak tenke ambisiozu, maibé mós justu. No ida-ne'e tenke, ita tenke apropriadu hodi selu ida-ne'e, maibé mós tenke ho valór aas ka karu ba poluidór boot sira. Meaning it has to be ambitious but also fair, and it has to be, you know, we need to be able to pay for it, but it also has to be expensive for the big polluters. Tuir informasaun husi polísia ne'ebé fó seguransa iha Parlamentu Federál Belga no Palásiu Reál hateten, iha manifestasaun pasífika ne'e partisipa husi ema kuaze 2400. Iha sorin seluk, ativista klimátika halo mós protestu iha Madrid, España, hodi husu ba líder mundiál atu proteje oseanu. Protestu hanesan akontese mós iha sede empreza enerjia Repsol Brazil. Protestu ne'e organiza husi ativista klimátika indíjena hodi kontra kombustivel fósil no husu atu hapara perfurasaun no esplorasaun petróleu iha tasi Brazil. Nune'e mós iha Madrid, ativista klimátika adolexente Suésia, Greta Thunberg, to'o derrepente iha Madrid, hodi partisipa iha simeira klimátika alternativa ne'ebé realiza iha marjen negosiasaun COP25 Madrid. Enkuantu negosiasaun klimátika ONU ne'ebé koñesida hanesan COP25 ne'ebé realiza iha Universidade Complutense Madrid, kapitál España, sei remata iha loron 19 fulan ne'e. Ativista direitus umanus Brazil halo simulasaun tortura hodi selebra Loron Direitus Umanus. Iha loron 10 fulan Dezembru, ativista direitus umanus Brazil selebra Loron Direitus Umanus liuhusi hatudu atrasaun tortura iha Praia Copacabana, Rio de Janeiro, hanesan asaun protestu ho jestu, inklui uza instrumentu torturasaun, hanesan poleiru papagaiu ne'ebé durante ne'e ditadura militár Brazil uza. Então foi usado entre 64 e 1985 o pau de arara, no qual se colocava a vítima num lugar como esse e fazia com que a vítima se submetesse a choques elétricos, a torturas, a sevícias as mais diversas. Então é inaceitável que, em plena democracia, depois do Brasil ter passado por tudo que passou no período do regime militar, pessoas proponham retrocesso histórico tamanho como esse. Assim, agonizante demais. Porque a dor que a gente sente física, ela é muito grande, mas acho que os momentos de reflexão que eu tive ali, pensando que as pessoas passavam um dia inteiro e até mais, passando por outros tipos de tortura, acho que é a pior parte. Essa manifestação aí, porque a gente está sendo destruído e empurrado pro atraso com esse governo que tá aí, né? Então, a sociedade tem que cada vez mais se manifestar. Voluntáriu sira kesi liman no ain metin no tara an iha instrumentu torturasaun. Instrumentu ne'e koñesida hanesan poleiru papagaiu, ne'ebé antes ne'e ditadura militár Brazil sira uza iha tinan 1984. ONG Paz organiza protestu ne'e ho objetivu atu fó hanoin kona-ba importánsia demokrasia no garante fundamentál ne'ebé estabelese iha Konstituisaun Federál Brazil tinan 1988. Devagar, devagar, devagar. Aí, devagar. Desculpa. O Mael, tá bem aí? O Mael aguenta mais umas meia hora. Então tá, então sai, gente. Inséndiu iha leste Austrália halo sidade Sydney nakonu ho kualidade ar perigoza. Sydney dominadu fila fali ho ahi suar, tanba ne'e autoridade lokál alerta atu evita espozisaun desnesesária. Bombeiru sira iha kosta leste Austrália prepara hela atu kombate ondas inséndiu, tanba temperatura iha estadu ne'ebé populozu liu iha Austrália ne'e iha posibilidade sei aumenta. Kuaze pontus inséndiu 100 maka akontese estadu Nova Gales do Sul no Victoria. Barak husi pontus inséndiu ne'e akontese ona durante semana hirak nia laran, inklui mós inséndiu úniku ne'ebé estende to'o kilómetru 60, ne'ebé akontese iha Parke Nasionál Norte Sydney. Kondisaun sai piór liután hafoin temperatura sa'e to'o grau Celsius 40, no tuir previzaun katak anin sei boot, hodi hamosu pániku katak inséndiu sei espalla tan ba fatin populozu sira seluk. Konkorrente husi Áfrika do Sul eleita ba Miss Universu 2019. Zozibini Tunzi, tinan 26, husi Áfrika do Sul, manán prémiu ne'e liuhusi gala serimónia ne'ebé realiza iha Atlanta, Estadus Unidus Amérika, tanba konsege konkista júri sira liuhusi nia ideia kontra rasizmu no maxizmu. Tunzi husi sidade Tsolo, sul-afrikanu, konkista títulu edisaun konkursu Miss Universu ba dala 68 ne'e, hafoin halakon konkorrente sira husi nasaun 89. I am living my best rom-com life right now. Inkrivel tebes ba feto klosan hanesan ha'u, ne'ebé moris iha suku ida iha Áfrika do Sul, bele mai kompete iha ne'e. Manán prémiu ne'e absolutamente sokadu tebes. La'ós mai ha'u de'it, maibé ba ema hotu iha uma. Tanba ita la imajina buat sira ne'ebé akontese mai ita. Agora ha'u tenta atu simu ida-ne'e iha loron ruma. Agora ha'u iha edifísiu Nova Iorke nia tutun. Ida-ne'e absolutamente inkrivel. Can't look to people to save it except for ourselves. And I'm glad that I could tell. Enkuantu Madison Anderson husi Puerto Rico nomeada ba primeira dama de honra, no Sofia Aragon husi Méxiku eskollida nu'udar segunda dama de honra. Durante kompetisaun ne'e, feto-raan husi sul-afrikana ne'e responde ba perguntas husi júri sira katak, iha tempu agora ne'e importante ba joven sira atu aprende kona-ba lideransa. Zozibini Tunzi konsidera nu'udar feto negra dahuluk ne'ebé manán prémiu ne'e, hafoin Leila Lopes husi Angola manán títulu ne'e iha tinan 2011, ne'ebé realiza iha sidade São Paulo, Brazil. Ita kontinua notísia desportiva. Messi deskreve nia susesu individuál mai husi konsisténsia no servisu maka'as. Enhorabuena, eh. Tú lo mereces. Atribuisaun prémiu Ballon d'Or ba tinan 2019 ne'ebé realiza iha Teatro du Châtelet, Fransa, semana ne'e manán husi avansadu Barcelona, Lionel Messi. Ho susesu ne'e, Messi konsege kompleta ona títulu Ballon d'Or ba dala neen, hodi halakon kandidatu prinsipál rua seluk hanesan Virgil van Dijk no Cristiano Ronaldo, ne'ebé manán ona troféu refere hamutuk dala lima. Messi termina iha leten husi jogadór Olanda Virgil van Dijk no Ronaldo iha terseiru lugár. Durante diskursu, Messi hateten prémiu individuál ba nia ladún importante, maibé alkansa objetivu hamutuk iha grupu. Y en lo deportivo intento de Iha desportivu ha'u tenta supera dezafiu kada tinan, hodi kontinua servisu atu sai di'ak liután. Ida-ne'e liu fali prémiu individuál, ne'e rekoñesimentu ne'ebé di'ak tebes, no importante tebes ba nia signifika saida, maibé ida-ne'e sekundáriu. Importante liu mak alkansa objetivu grupu. Lo importante es conseguir los objetivos a nivel grupal. Megan. Jogadór Arjentina konkista troféu individuál iha maiór prestíjiu futeból ba tinan ne'e hafoin lori Barcelona manán La Liga Espanhola, maske la konsege lori Arjentina sai vensedór Copa América, iha ne'ebé termina de'it iha terseiru lugár. Olandés Matthijs de Ligt ne'ebé hatudu dezempeñu di'ak iha Liga dos Campeões, hamutuk ho Ajax no agora joga iha Juventus, manán troféu Copa ba mellór jogadór mundiál maskulinu sub-21. Iha kategoria feminina manán husi Megan Rapinoe, hafoin lori Estados Unidos sai vensedór títulu Copa Mundiál Feminina ba dala haat tinan ne'e iha Fransa. Adeptu PSG no Galatasaray konfrontu iha Paris, molok jogu Grupu A Liga dos Campeões. Tuir fontes husi polísia lokál, adeptu Paris Saint-Germain, PSG, no Galatasaray konfronta brevemente iha liur estádiu selesaun Fransa, kuarta ne'e molok jogu Grupu A Liga dos Campeões. Fontes ne'e akresenta polísia intervein rapidamente hodi hakalma situasaun no adeptu ida hetan tratamentu iha ospitál tanba sofre kanek iha ulun. Iha jogu refere Paris Saint-Germain manán Galatasaray 5 a 0 ne'ebé hela iha pozisaun ikus Grupu A. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.